Facebook-ot somanar loge loge ekkan dialogue. Mui gal no madangor. Ama adamot bana mui dolle. Eh? Ama adamot begottun dollo mui de. Nahi? Se jare halik mottun lang nei. Bhogobane mo hobalot lang legi no de harabang. Hobal puruni tui honda. Mui pujor gorongotte tui honda. Ye? Ei je dialogue-ko tui macchoj, bala hoda. To dialogue-kor jala jontronai goda miligun ubol pal oinei thengthana jadon de. Ede ole se mui gal no madangor. Ama adamottun begottun dol milibo mui. Hi oyede tomar? Ye? Hi oyede? Te toma adamottun begottun dol mili tui jogon, te ye sala je no paror. Aro bile tor lang nei. Hitte lang nei se jinissan tumi totto bisleson goriso na? Totto talasi goriso? E? Hi eda profile sele sibe, oda profile sele sibe, Facebook hulile bana bana. Mui ene gal no madong. Ama adamottun bego dollo mui. Halik mor lang nei. Te lang no telle moi idu ejo na, eh? Moi idu ejo. Eda de moi idu, lang no telle. Facebook-ot hi morotte? Nodi tiring tarang bej oyede. Dei no parongotte ujo, dei no parongotte, dei no parongotte. Ki Facebook hulile bana mui ene gal no madongor. Te tui gal madile mado, no madile nei, juro guri te no paro tumi, ye? Juro guri to, toma jala jontronai do amar inde santi nei, ye? Tomare sara do hijju no dege jemon. Magana magana adong guri agode Facebook-ot. Ekkan pele tino jonone, ekkan pele tino jonone. Jala jontrona bej bacche de. Gabur bej pakkonne. Ekkan pele ujo tino jonone. Gom jinis ole sare. Ama adamottun bana mui dolle. Eh? Henjok mon lang nei. Lang tebo hengeri tomar. Lang nei hitte, se jinissan porjobekkon goro na. Lang hitte nei. Har lang no than. Jar main jinis nei, sigunor lang no thanne.